Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liis Reinult. Ja täna mul on selline informatsioon teile anda edasi. Mitmed inimesed on viimasel ajal, see on hästi üllatav, tegelikult ei ole üllatav, tegelikult need teemad, mis on olulised, nii nagu me rääkisime kristallide teemast, nii nagu me oleme rääkinud veest ja soolast, nii nagu me oleme rääkinud numbritest, numeroloogiast ja kõik need teemad on väga-väga olulised teada ja mõista praegusel ajal. Ja järgmine teema, mis on üles kerkinud väga paljudel inimestel ja on saatnud mulle erinevad küsimusi ja kirju sellega seoses, on ruunid. Nimelt ruunid ei ole lihtsalt iidne kirjapilt. Ruunid on, kui ühte lausesse panna, siis ruunid on energiaimpuls, mis eelneb mingile protsessile universumis. Ja sisuliselt ruuniring ongi nagu see kogu universumi energiate kirjeldus, kuidas need asjad hakkavad looma ja see käivitav jõud on, noh, seda nimetakse ruunideks. Ja ruunid on ka, nii-öelda, on ka iidne kirjapilt, seda on kasutatud, aga kui õppida ruune õieti kasutama, õiges järjekorras, õige ruuni ringi, seal on väga suur energia sees. Internetis levib kahjuks vale ruuni ringi pilte väga palju. See on meelega tehtud, et inimestel ei oleks seda oma tõelist väge. Ja mul on ammu juba tehtud kursus, interneti kursus nimega ruunid, kosmilised energiad ja elutekkeprotsessid. Seda saab nüüd, varem teda ei olnud saadaval, ta oli varem ühe suurema kursuse üks osa, aga nüüd on võimalik seda eraldi võtta endale ja selgeks teha, sest me räägime sellel ruunide kursusel lahti, mis on tegelikult ruunid, miks ja kuidas nad on inimkonnal antud ja lisaks räägimegi sellest, et mis on ruuniring, milline ta täpselt on, milline on õige ruuniring, milline on vale ruuniring, mis seal on oma vahel vahetatud ja miks. Siis räägime sellest, mis on insiiglid ja nii edasi. Räägime lahti ka selle, kuidas ruunide abil teada oma elu ülesannet, sest ka see on võimalik. Elu ülesanded saab väga erineval viisil teada nii läbi numeroloogia kui ka no, oma selliste kogemuste põhimõtteliselt. Ja selle ruunikursusel sa õpid ka seda, mis on kombineeritud ruunid, õpetan neid tegema. Õpid tegema ka endale isikliku ruunitalismani. Ja kahel erineval viisil kus juures. Ja sa saad seda sama ju infot ja seda sama teadmist kasutada ka oma lähedaste jaoks. Eks siis sa saad teha endale ja kõigile teistele, kellele sa tahad ruuni talismani. Ja eks siis kokkuvõtvalt, et kui sind see teema kõnetab, mina ise näen, et see on üks selliseid teemasid, mis on jäänud väga mitte õigustatult tähelepanuta, sest üks on see, täpselt need asjad, numeroloogia, ruunid, kõik see õpetab meile väga erinevalt suundadest mõistma maailma ja universumi ülesehitust, kuidas see kõik on oma vahel seotud, kuidas nad kõik täiendavad teineteist ja muudustavad sellise suurema pildi, et selleks, et sellel kursusel osaleda, saad registreeruda taas minu kodulehel www.kaialisa.com. Kaldkriips interneti kursused. Ja sealt alt leiad interneti kursuse ruunid, kosmilised energiat ja elutekke protsessid. Nii et kõigil, kellel on selle vastu huvi või tahavad osata ja mõista seda maailma, siis see kursus on täpselt sulle mõeldud. Vot nii. Ja rohkem ma ruunidest täna ei räägi. Järgmisel korral tuleb juba järgmised teemad.
mis tulevad nii-öelda vajalikuks läbi rääkida. Nii et soovin sulle ilusat päeva ja kohtumiseni taas Valguse kanalil.